Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya. Shalom. Salam sejahtera. Salam kebajikan. Inggih, para pamiarsa lan alit-alit sinareng sami, kacunduk mawali sareng titiang Gedé Edi Subawa. Ring rahina mangkin iraga pacang malajah basa Bali indik Sekar Madya. Sadurung lantur, titiang nunas like, subscribe, lan share channel puniki mangda pepelajahan basa Bali prasida ajeg, kukuh, lan lestari. Inggih, sané mangkin wénten tetujon pepelajahan utawi tujuan pembelajaran hari ini adalah, sané pertama, para sisya uning teges Sekar Madya, yang artinya para siswa supaya tahu tentang arti dari Sekar Madya. Kaping kalih, para sisya uning uger-uger Sekar Madya. Nah, yang artinya para siswa tahu tentang aturan-aturan Sekar Madya. Kaping tiga, para sisya uning kawigunan Sekar Madya. Nah, para siswa supaya tahu tentang fungsi atau kegunaan Sekar Madya punika. Nglantur, para sisya uning soroh Sekar Madya. Nah, para siswa supaya tahu tentang jenis-jenis atau macam-macam Sekar Madya nika seperti napi. Nglantur, para sisya uning parindikan sané patut kauratiang rikala makidung. Artinya, para siswa supaya tahu tentang hal-hal yang harus diperhatikan ketika makidung. Nglantur, tata cara nembangang Sekar Madya. Nah, artinya supaya tahu tentang bagaimana tata cara ketika kita menyanyi atau matembang Sekar Madya. Nah, kaping empat, para sisya prasida nembangang Kidung Wargasari. Nah, niki sané kaping untat punika prakteknya, nggih. Nah, artinya anak-anak utawi para siswa supaya bisa menembangkan, menyanyikan Kidung Wargasari. Nah, nika tetujon pepelajahan iraga sané mangkin, sané kapertama. Napi punika Sekar Madya? Apa itu Sekar Madya nggih, para pamiarsa? Nah, sakadi puniki. Sekar Madya punika nénten ja sios wantah reriptan sané nganggén tembang tengahan ring Bali, sané kabanda antuk uger-uger kecap wanda miwah labuh suara panguntat sajeroning apada. Nah, artinya suatu karya atau penciptaan yang menggunakan tembang tengahan di Bali yang diikat oleh aturan yang namanya kecap wanda. Kecap wanda niki sama dengan suku kata. Nah, miwah labuh suara panguntat sajeroning apada. Labuh suara niki artinya tentang tinggi rendahnya nada di akhir atau di dalam satu bait pupuh utawi kidung punika. Nggih. Lantur, kidung kabaos Sekar Madya duaning tembange puniki wénten ring pantaraning Sekar Alit miwah Sekar Agung. Sajeroning nembang Sekar Madyane punika, suara wénten ring tengahing lidah. Nah, artinya, kidung disebut Sekar Madya karena tembangnya ini ada di antara Sekar Alit dan Sekar Agung. Nah, ketika menyanyikan Sekar Madya itu, suaranya ada di tengah lidah. Nah, seperti nika nggih. Nika yéning ceciren Sekar Madya, ketika kita menyanyikan atau menembangkan itu suaranya harus ada di tengah lidah. Nika perbedaannya. Nah, kemudian kocap masa pangripta kidunge ring Bali sadaweg pamadegan Dalem Waturenggong ring Gelgel duk abad ke-16. Nah, niki artinya masa penciptaan kidung di Bali itu ketika kejayaan Dalem Waturenggong di Gelgel, kurang lebih pada abad ke-16. Nah, niki Pengriptaan kidung yang ada di Bali nika ketika ada abad ke-16 waktu kejayaan Dalem Waturenggong di Gelgel. Nah, nika wit Sekarmadi atau asal dari kidunge ring Bali nika, nggih. Lantur. Nah, uger-uger Sekar Madya, artinya aturan-aturan yang mengikat Sekar Madya utawi kidung punika. Sane pertama, wenten sane kabaos Guru Wilang. Nah, Guru Wilang puniki uger-uger kecap wanda sajeroning acare. Artinya jumlah suku kata dalam setiap baris. Nah, nika aturan yang pertama, lantur wenten sane kabaos Guru Dingdong. Guru Dingdong puniki uger-uger wangun suara ring panguntat sajeroning acare. Artinya banyaknya suara vokal dalam setiap baris. Nah, uger-uger Sekar Madya, nah, nika wenten kalih nggih, utawi ada dua, Guru Wilang dan Guru Dingdong. Indik penjelasannya niki sampun wenten nggih, para pamiarsa. Lantur, soroh Sekar Madya, macam utawi jenis Sekar Madya ada berapa ya? Sane pertama, niki manut kawigunannyane utawi berdasarkan kegunaannya atau fungsinya. Niki sudah wenten atau sudah ada di masing-masing upacara nggih, misalkan upacara Dewa Yadnya. Nika wenten Kidung Kawitan Warga Sari miwah Warga Sari. Ngantor wenten ring upacara Manusa Yadnya wenten Kidung Tantri, Malat Rasmi, miwah Kidung Demung. Wenten taler Buta Yadnya. Nah, kidungnyane sakadi Kidung Jerum, Alis-alis Ijo. Wenten ring upacara Pitra Yadnya wenten Pupuh Aji Kembang utawi Puh Aji Kembang. Nah, wenten ring upacara Resi Yadnya, silih tunggilnyane Pupuh Wasi. Nah, niki pinaka silih tunggil utawi beberapa jenis kidungnya ya. Nah, sebenarnya masih ada banyak lagi, niki titiang perwakilan kemanten nggih. Ini manut kawigunannyane niki wenten lelima nggih. Nglantur soroh Sekar Madya manut tembangnyane utawi berdasarkan tembangnya. Nah, wenten kidung nganggen tembang macepat. Nah, kidung yang menggunakan seperti pupuh atau geguritan nika wenten Kidung Ranggalawe, Kidung Sri Tanjung, Kidung Pemancangah Dalem, maka miwah Kaki Tua. Nah, niki sajeroning tembang macepat. Nglantur wenten kidung nganggen kidung sujati utawi menggunakan kidung sujati. Umpami wenten Kidung Malat, Warga Sari, Alis-alis Ijo, maka miwah Kidung Tantri. Nah, niki manut tembangnyane utawi tembangnya nggih. Nggih, nglantur para pamiarsa, alit-alit sareng sami. Nah, niki parindikan sane kauratiang rikala makidung. Artinya hal-hal yang perlu diperhatikan ketika kita mau makidung ya. Sane pertama indik tikas utawi penampilan. Tikas penampilan niki mapaiketan ring kawentenan sang sane nembangang kidung. Nah, artinya berkaitan dengan orang yang menyanyikan atau yang lagi makidung. Penampilannya niki seperti napi nggih. Yang jelas penampilannya nika supaya sopan santun, nganutin pakem-pakem orang makidung. Nglantur wenten suara vokal. Nah, suara mapaiketan ring genah suara sajeroning makidung, inggih punika suara madya utawi madyaning jihu. Nah, ciri dari kekidungan utawi Sekar Madya nika adalah suaranya itu berasal dari suara madya utawi madyaning jihu ring tengahing lidah atau di tengah lidah, nggih. Nika ciri suara utawi vokal. Kaping tiga wenten wewiletan utawi variasi nada. Nah, niki wewiletan mapaiketan sareng cendek miwah panjang wewiletan sajeroning nembangang kidung. Nah, artinya wewiletan ini supaya berkaitan dengan cendek ini pendek dan panjangnya variasi nada di dalam makidung. Nah, niki wewiletan utawi variasi nada, nggih. Nah, nglantur napi manten parindikan sané patut kauratiang? Kaping pat wénten ngees nguncab utawi dinamika. Ngees nguncab mapaiketan ring tanjek suara. Nah, artinya ngees nguncab ini berkaitan dengan tinggi rendahnya nada. Nah, ketika kita mengidung pasti ada yang namanya ngees. Ngees itu rendah, di kruna napi iraga rendah, usan punika wénten nguncab, nguncab niki tinggi. Nah, nika mapaiketan sareng ring sajeroning tanjek suara utawi titi nada, nggih. Lantur wénten raras utawi ekspresi. Raras mapaiketan ring wirasa saking sang sané nembangang kidung. Nah, raras puniki berkaitan dengan ekspresi orang yang ketika makidung utawi ketika melantunkan sekar madya. Nah, mangda wénten ekspresinyané sapunapi, nggih, para pamiarsa. Lantur wénten adung suara utawi kekompakan. Nah, niki biasanya wénten sajeroning lomba makidung. Nah, makidung nika berkelompok. Nah, jadi kekompakan nika harus juga diperhatikan ketika membawakan kidung, baik itu kekompakan suara, kekompakan ekspresi, kemudian penampilan dari seka utawi kelompok yang makidung itu supaya adung atau supaya kompak. Nah, nika mapaiketan sareng adung suara utawi kekompakan. Nah, nglantur materi selanturnyané indik tata cara nembangang sekar madya utawi tata cara, nggih. Niki wénten tiga secara umum. Sané pertama niki tata cara sané paling dasar, melajah ngwacén titi laras dingdong. Nah, artinya langkah pertama atau langkah awal kita belajar makidung itu adalah belajar membaca yang namanya titi laras dingdong, artinya sistem notasi atau sistem nada. Nah, kita harus belajar dulu ya, baik itu suara endang, ending, dong, deng, miwah suara sané lianan. Kaping kalih wénten melajah nembangang melodi pokok utawi kabaos gegrantangan. Yéning iraga sampun wagéd ngwacén titi laras dingdong, lantur iraga melajah nembangang utawi menyanyikan secara melodi pokok utawi disebut dengan gegrantangan. Nah, lantur niki sané kaping tiga, kaping untat, rikala sampun wagéd ngwacén titi laras dingdong, terus nembangang melodi pokok, niki sané kaping untat, iraga mangda prasida ngolah suara. Ngolah suara nika marupa cengkok, marupa wilet, marupa ngees nguncab, marupa nginutin guru dingdong, miwah sané kaping untat punika iraga mangda prasida ngunjal angkihan, atau kita harus bisa tarik napas biar tidak kekurangan napas atau kehilangan nafas. Nah, niki tata cara iraga rikala nembangang sekar madya, nggih. Wénten tiga, nggih, para pamiarsa. Nah, mangkin nglantur niki wénten imba utawi conto iraga rikala makidung warga sari, nggih. Titiang sampun upload ring sajeroning channel S Channel niki wénten kidung warga sari dasar. Tiang taler sampun aturang utawi tampilkan wénten niki labuh suaranyané, nggih. Wénten tanda-tanda niki, tanda naik berarti suara tinggi, tanda turun suara rendah. Nah, niki kidung warga sari titiang tampilkan satu bait, nggih, utawi bait pertama. Nah, niki kecapnyané utawi liriknya, niki videonya. Ini para pamiarsa melajahin kidung warga sari sané dasar, terus melajahin utawi putar ring S Channel. Nggih, nglantur. Inggih, para pamiarsa, bapa miwah alit-alit sareng sami, wantah asapunika peplajahan iraga indik sekar madya, majanten sampun wénten kekirangan utawi kekurangan. Duk punika titiang nunas geng rena sinampura. Sadurung titiang puputang, sampunang lali like, share, subscribe channel puniki, mangda peplajahan basa Bali prasida ajeg kukuh lestari. Maka wasaning atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Basa Bali ajeg.